Welcome to Nuer Language School. Today we are going to learn about Nuer alphabetical order. And wale banangij ka Nuer alphabet biya kamal ka Nuer Language School. Mi jira majidid gwasame jan shanga nyam kaji gor jan o jen dere subscribe dere channel dere je support banwe kangi jandana de ko right ke kwide en wale kangi je banangij ka kan bani tognat a kenti tit nen konketi Nuer alphabet a Nuer alphabet chaka da kadi shop karaoke kadiok manyam ka kan Nuer alphabet ngai konketin chal ka bani tognat rode en bani tognat chaka nyom da ka te ka bani shek jodien ka bani yuali kare bani atinen konketi chal ka bani kandial baga shu kwen biaga shu link ka kore bano ngich ka Nuer vowel sound ki Nuer vowel letter re bane ki extended letter ki extended vowel bana ko je ka jengi jamani kana je to ka manyam kenyam ba kwen bi gor enono ban je chu tik to ka manyam a e o a e I o u a e I o u wa ya ba pa ma wa ya ba pa ma wa ya ba pa ma na nga nya ra na nga nya ra na nga nya ra da za ta sa la da za ta sa la da za ta sa la ka ga ha sha ja ka ga ha sha ja e a o u e ha o u e ha o u be nyoko mukwana ka kali ko biya kula teka ngach mugwa enjo bokwen ka war ke speed banje chutok kamanyam anonon a e I o hu a e I o hu wa ya ba pa ma na no nga nyara da za ta sala ka ga ha sha ja e ha o u no kadi channeling ti kenten chal ke e bane tognat ki Nuer alphabet kanetini bane example ken bane kenen mugorano dera dwor dera jogor bane wakel manyama me a dene dwor gorchet ka kak bane we kamera no mone kak rewdo gwasa me dere we bir mi jograne bir enono dere lar no bir neme dere dit dere gor neme u dere cook dere gor cook mu ko dwor chale cook neme ewu dere tung dere gor enono mi tung gor u
dere ben ka wa dere wang dere gor dere ben ka ya gwasame dere yang dere gor dere ben ka ba dere do dere gor chet ka buar dere gor ke chana gor no bar mu gor yi bar dere gor dere be ka pa chet ka pan dere ben kama ma chet ka mun no mi kono be kon pingwas me be bana ken be ganyo ko mele ala ko de kale la tiene ko di en ko tengan morong kaka ko ler ci chicken di tama ko gor kon do badan an bana banti bana ngai keje bagale la tiene na me mun na me na chet kan non mu gor non ramichin non charan non na chet kan nial mu gor nial nga chet ka ngwan gwad me der we kanya nya chet kanyal deru kara chet ke run deru kada chet ke dol no deru we kaza chet ke dol deru we kata chet ke tut mugor tut deru we kasa chet ke tokki tok deru we kala chet ke lul mugor lul der gor no mi jeni wi kaka dere kun gor mi jeni wi kaga dere gat gor mi jeni wi kaha dere han dere gor mi jeni wi kacha dere chwech dere gor mi jeni wi kaja dere jang ke jwet dere gor chit ka jwet chana jwet gor dere gor no mi jeni nyaw ben go dere dere jek dere kel gor mi jeni wi kaha dere kan dere gor mi jeni wi ka o dere kon dere gor mi jeni wi ka o dere tong dere ka gor no titi ka de ran ro da ka wakatin ko dere ka ngach ba ka le laritot ko biya ka kulnen kan dial gwakel no titi tinen kon ka ti ka kana kon de ran ro da guru dere ka ngach kan nur alphabet en gwadana gwarga ka chiti mishane na kana shwal ka ibani tongna deran dero da kebeka ko dere ngich agwa name nur vowel take a ha o e ha he ha o ho e hi u titini chwal ka nur vowel kana kona lalak kam bantin chek jodien ban yu chongon gwasame bi gorno bi nyane ko ken ko chujo pero jono jin bi subscribe kan language school na biata kamal bana je kamiro dien miti ka te gore pin gwasamo biata mal